Awe e sindicatonan mas grandi na Aruba a reuni pa nos papia riba e tema mas importante den e ultimo tempo, cu ta Rijkswet HOFA. Dicon? Pasobra basicamente nos a papia awe cu e, ja, e porta ta cerando y e Rijkswet HOFA ta un consensus Rijkswet, cu men tanten cu tin consensus e ta keda bay. Si no tin consensus, e ban bisa nos por ranca e plok. Pero mas cu esey, awe nos kier papia over di con nos yega akinan y si nos bisa no na Rijkswet HOFA, cu ta inconstitucional, cu Raad van Advies a bisa, kico ta e alternativa? Dus awe nos a bin reuni pa wak berdaderamente kico ta e situacion di Aruba, kico ta e situacion financiero. Nos por wak, por ehempel, cu gobierno den ultimo tempo, of gobiernonan, a baha debe nacional cu 5% den un solo aña, y si sigui asina akinan pa 2028 nos ta baha bou di e norma di IMF sin HOFA, ta cuestionabel e ora pakico HOFA mes. Di otro banda tin preocupacion, por ehempel di CFT, cu ta bisa cu si, pero nos tin placa di inversion, pero gobierno ta parce cu no tin e uitvoeringscapaciteit, e capacidad pa inverti den nos propio pais. Ma awe nos ta bay papia cu e sindicatonan cu ta hunga un rol hopi importante, fundamental den democracia di Aruba, pa nos haci kico? Nos haci un tipo di nation building, pa bisa, ok, tur cos cu ta bini afo no ta sirbi shon. E mester crece organicamente. Si nos ta kere, pasobra nos no tin confiansa den gobierno, den parlamento, den institutonan, cu afo ta unda e salbacion ta bin, wak, wak Boneiro, wak Corsou cu San Marco tambe tin e raft. Nan a bay padilanti? No, nan no a bay. Y esey ta evidencia palpabel cu locual cu bin di afo no ta sirbi. Aruba ta un trendsetter desde aña 86. Nos tin e capacidad, simplemente nos mester cierto structura, supervision interno ya caba a mustra esey, y awe nos ta bin papia cu e sindicatonan kico ta e siguiente paso. Ok. Bo ta sinti cu bo ta na ora? Te ainda no ta na ora. Manera mi a bisa cu e porta no a cera ainda. Tin hopi cos cu e sindicatonan por haci. Y awor bon, tur esakinan ta movimentonan civico, movimentonan cu ta desaroya nos pais. Y tanten cu nos ta kere den nos mes, cu nos tin e capacidad den nos mes, nunca ta laat. Ta kere cu tin hopi locual cu nan ta yama den media ta framing, cu men cierto organisacionnan of partidonan politico of organisacionnan ta pushando un agenda of un perspectiva. Pero awe nos no a bin papia over di perspectiva, si bo ta pro of contra cierto organisacion of hasta di HOFA mes. Nos a bin papia over di hechos. So nos tin derecho di forma un opinion, pero nos no tin derecho pa manipula e hechosnan. Y awe, cu e hechosnan nos ta yega toch na mesun conclusion, cu HOFA ta keda inconstitucional. Bo no por bay duna un pais ex-colonizador e poder cu bo mesun pais no ta dunabo como gobierno y parlamento sin, por ehempel, un eleccion of un referendum of algo cu ta bisa cu berdaderamente tin un consensus di pueblo. Y sin cu e pueblo a haya informacion debido tambe pa comprende kico ta e impacto di e decision aki. Tabata un mainta fructifero, bo ta sinti cu nan a comprende? Si, mi ta kere cu tipo di cos aki cu no ta carga un perspectiva politico, un perspectiva di cierto agendanan, pero completamente neutral, objetivo, cu e hechosnan, ta sumamente importante, vooral pa sindicatonan cu ta hunga un rol, cu ta representa back nan achterban. Mi ta kere cu juist esaki mester tuma lugar mas den pueblo, pa tin informacion di calidad, tin informacion cu hendenan por forma nan propio opinion. Hulanda ta bisa cu ja, mi gesprekspartner ta e pais Aruba, cu ta wordo representa door di of gobierno of parlamento. Cual mi ta comprende e parti legal, pero e parti humano. Esey nos ta lubida, y esey Hulanda mes ta lubida, sorry, cu tur respet cu nan propio pais cu tambe ta enfrentando hopi retonan interno, pa mi no yama nan crisis interno. Mi ta comprende tur esey, pero na Aruba pa hopi tempo tabata tin e, ban bisa, e dominancia politico ey. Pero bon, nos tin un stempelparlement, parlamento ta extension di gobierno. Añanan a keda fia, fia, fia placa y awoki cu a yega momento cu ta bay bira mas dificil pa fia e placa ey. Politicamente e ta mas dificil pa tambe pa keda den e trayecto ey. Nos ta wak e presion, pero esey no ta kita afo cu nos por tuma e rienda den nos mes man y bay den un futuro cu nos mes ta scoge p'e.